Le style, d ṣṣeḥ, d ccaɛbi, d ccaɛbi xeddmeɣ, donc ur ffiɣeɣ ara seg ubrid i neǧreɣ. Neǧreɣ-d abrid, ḍefreɣ-t, sqeɛdeɣ-t, et d'ailleurs, atan din, tella yiwet tezlit deg anda i s-qqareɣ abrid ttawiɣ yelha, donc ur ffiɣeɣ ara ubrid. Bon, neǧreɣ-d abrid, qqimeɣ deg-s, ar ass-agi, ma yella kra llan bujdid, ama qabel neɣ wabel, ad yili kan toujours deg ubrid-agi i d-neǧreɣ. 14h, 16h. Awal Tamazɣa avec Mohand sur Beur FM. Sur Beur FM. Ya la la, ya la la, winna ixeddmen lxir. Win ixeddmen lxir, inebgi lḥerma, ass-agi d Ɛumar Seḥnun. Acḥal iseggasen-agi i t-nerǧa, yuɣal-aɣ-d s umaynut, iḍebsiyen, neɣ di tuɣac d timaynutin, mkul yiwet tesɛa ṣṣifa, tesɛa leqder-is. Azul fell-ak a Ɛumar. Azul fell-ak a Muḥend, azul ɣef yimsefliden, timseflidin anda ma llan. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, imi i d-tɛerḍeḍ ass-agi ɣer Beur FM, a wen-ibarek Rebbi, a wen-nettarra di lxir. Acḥal-agi iseggasen i nerǧa, nni-as waqila Ɛumar yewweḍ anda i s-yenna, awah, ad ḥebseɣ. Mi neẓra belli anaẓur, xas ad d-yessufeɣ awal-agi, bṣaḥ ur t-ixeddem ara. La question-agi tewɛer. Axaṭer bnadem, amdan mi ara d-ilal di lfen, ad itturebbi di lfen, ad d-igmu s lfen, yewɛer i wakken ad d-ixer kan akka, ad iker taqejjirt gar letnayen akked lḥedd. Alors, xas neḥbes kra iseggasen, d taswiɛt ur nettunefk ara i wakken ad nexdem ajdid. Teẓriḍ, yella lehlak-nni isem-is le Covid, ɛamayen presque aussi, donc kullec yeḥbes. Et dinni profitiɣ d'ailleurs di le Covid-nni i wakken ad skelseɣ tizlatin-agi tijdidin. Awit-t deg umarci ass-agi, ass-n imdanen, voilà, j'espère ad s-ɛejben medden. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ, Ɛumar, asmi d-yeɣli lehlak-agi, d ṣṣeḥ, aṭas i iḥebsen, daɣen titas mi akken ḍran 10 iseggasen iberkanen neɣ izeggaɣen, daɣen aṭas inaẓuren i iḥebsen ussan-nni, yewɛer i wakken anaẓur ad d-yuɣal am akken yella i tazwara, ayɣer akkenni, mačči am zik, tura 10 snin, amzun anaẓur ɛeddan fell-as 20, 25 sna, c'est beaucoup. Oui, awal tekfiḍ-id, 10 iseggasen iberkanen, axaṭer ad t-id-nini kan axir akka d iberkanen. Donc, ulac afennan i d-isuffɣen di lweqt-nni, teḥbes akk ddeɛwa, asmi d-ffɣen leɛwayer-nni, isem-is, ḥacakum, winat. Donc, kullec yeḥbes, tout a été stagné. Umbeɛd, sina kemmel, llan wigad i d-yuɣalen, akken, llan wigad i d-yuɣalen am nekk akken d-uɣaleɣ yid-sen. Donc, umbeɛd, ad tura deffir, yuɣal yerna-d le Covid. Donc, c'est-à-dire, il faut compter 15 n sna, rien n'a bougé, quoi. Rien n'a bougé. Heureusement, bon, bah, bdan ad ṣeggmen wussan, yekfa akk winna tagi ur nemɛin ara. Ncallah ad ṣeggmen wussan. Yernu ayen ttwaliɣ, Ɛumar, quand même, le style-ik, zemreɣ ad d-iniɣ, akken i ssneɣ zik i ssneɣ tura. Ccɣel akkenni, mazal-ik di tira, aṭas i tettaruḍ. Aẓawan, ma d-izmer ad d-iniɣ, wina cceɛbi, yella deg-s cceɛbi. Ccɣel akkenni, zemreɣ ad k-xedmeɣ la catégorie poésie tranquille. On peut dire ça. On peut dire ça. Nekkini, Muḥend Ṣafi, nemyussan acḥal n sna-agi, qrib 40 sna. Ddeqs i nuzzel akken, ddeqs i nuzzel akken ɣef les CD iɛeddan. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tɛawned-iyi aṭas, aṭas, akka i tɛawned aṭas ass-agi. Donc, le style, d ṣṣeḥ, d cceɛbi, d cceɛbi i xeddmeɣ, donc ur ffiɣeɣ ara seg ubrid i neǧreɣ. Neǧreɣ-d abrid, ḍefreɣ-t, sqeɛdeɣ-t. Et d'ailleurs, atan din, tella yiwet tezlit deg anda i s-qqareɣ abrid ttawiɣ yelha. Donc ur ffiɣeɣ ara ubrid. Bon, neǧreɣ-d abrid, qqimeɣ deg-s. Ar ass-agi, ma yella kra llan bujdid, ama qabel neɣ wabel, ad yili kan toujours deg ubrid-agi i d-neǧreɣ. Voilà. Nmerki, am akken neqqar s teqbaylit, asteɛfu amezwaru, mbeɛd ad nuɣal nnuba-agi akka arma d 3, yakk d Ɛumar Seḥnun. Awal Tamazɣa, inebgi lḥerma ass-agi d Ɛumar Seḥnun, acḥal-agi i iɣab fell-aneɣ, tura atan yuɣal-d. Nessaram ad ikemmel akkagi leqdic ar zdat, axaṭer am akken neqqar nekkni anaẓur iḥebbes ara. Donc ṣṣut yettbeɛziq. Donc ana han isem-is, afus yekkat amundul, nezmer ad d-nini anaẓur ulamek ad yeḥbes lfenn-is. Ihi Ɛumar, teẓriḍ, ma ɛeddan leɛwam, newwi-d amecwar lwaḥid, acḥal i nexdem akkenni, est-ce que tzemreḍ ad d-tesmektiḍ yiwen wass anda mi nruḥ akkagi akk ɣef tikkelt, au cours d'un voyage, ɣur-k une anecdote-agi ad tt-id-teḥkuḍ, yeɛni, qui te vient, qui est juste en tête, tura kan. L'anecdote, ad k-id-smektiɣ deg yiwet, asmi nruḥ ar Charleroi, nekkini, keččini, Nna Crifa. Tt-yerḥem Ṛebbi, oui. Tt-yerḥem Ṛebbi, nuqad aqerru-s ṛṛeḥ d ṛṛeḥma. Yella Ɛlawa Behluli. Qu'on salue. Ad s-nsalue, voilà, justement, ad s-nsalue, sslam d ameqqran. Yella Rabeḥ Xalfa, mais Ɛlawa ẓer, yesɛa akk tinahin timecṭaḥ, yesɛa la touche-ines, Ɛlawa. Alors, cfiɣ kan, yenǧeɛ Nna Crifa, ad tt-yerḥem Ṛebbi, tdewwer-d ɣur-s, tenna-as toujours d keččini a Cnuc. Nna Crifa, isem-is Cnuc. Cnuc, tu étais là ce jour. Axaṭer, justement, ass-nni cfiɣ, uqbel ad tali sur scène, nella akken lwaḥid deg yiwen ukulwaṛ, ad tt-yerḥem Ṛebbi, tenna-k a mmi, ass-agi ad d-iniɣ yiwen n wawal. Tenna-k nekkini ad ssefruɣ, tenna-k keččini ma tzemreḍ ad teṭṭfeḍ. Mon seul regret, c'est que c'est que l'enregistrement-nni, Ɛumar. Dommage. Ẓriɣ, c'est une cassette. C'est une cassette, mais anda tt-id-afeɣ ur ẓriɣ ara. Eh ben, tḥekku-d, nettat ad tessefru, nekk ad ttruɣ akid-s. Ɣef wayen teɛteb, ɣef wayen i s-xedmen fell-as, exactement. Nekk atan yusa-d yiwen, isellek-iyi ass-agi, yewwi-d lḥeqq-iw, d Dda Ɛumar. Oui, oui. Ɛumar Akfadou. Ouais. Ben, qu'on salue au passage, puisque tewwi-t-id wawal. Ɛumar d amdan yettɛawanen aṭas les chanteurs kabyles, dont je fais partie, nekk xedmeɣ yid-s au moins setta neɣ sebɛa tezlatin. Surtout que au départ, mi d-wwḍeɣ ɣer Fransa des années 82, 83, xedmeɣ akked-s 85, 86, ur neḥbis ara mi d-wwin 90 à peu près, il me semble. U beɛd ddeɛwa teḥbes, akka d-nella llina. Et ça continue, voilà. I l'album-agi amaynut, llant kra n tuɣac tewwiḍ-tent-id s lmeɛna. Zemreɣ ad d-iniɣ, keččini tḥemmleḍ inaẓuren merra. Akken i s-yehwa yella, akken i s-yehwa yecna. Kečč ɣur-k anaẓur d anaẓur. Ah oui. Ama d amecṭuḥ, ama d ameqqran. Axaṭer sliɣ i tuɣac-agi tineggura, yiwet deg-sent, anda i d-temmeslayeḍ fell-asen, mačči ḥaca kan wid icennun, llan wid yettarun, llan wid yessefruyen, mkul yiwen s yisem-is. En gros, taqbaylit, elle est, nezmer ad tt-id-nini, d taqbaylit au sens large, mačči kan dans un espace étroit. Bah, heureusement, Muḥ, heureusement, taqbaylit, xaṭer lukan ad tuɣaleḍ ad tjemmeḍ akk Leqbayel anda ma llan, soit d aqbayli, soit d taqbaylit, ad nsellem akk fell-asen d'ailleurs, le peuple kabyle, c'est un peuple poète. Xaṭer, muqel kan acḥal lemtul imɣaren n zik. Ttaǧǧan-d imeslayen, ttaǧǧan-d lemɛun, ur ttarun ara. D'ailleurs, Lewnis At Mangellat, ad t-idker Rebbi s lxir, qu'on salue au passage, yeqqar-as deg yiwet tezlit anda s-yeqqar: "Zik wa ihedder i wayeḍ, ass-a di lkaɣeḍ ad s-id-afen ineggura." Donc c'est Lewnis qui a chanté ça, il y a longtemps. Donc, zik c'était ça, mais tura, imdanen ttarun, u nekkini ur d-mlaleɣ ara aqbayli neɣ taqbaylit ur nesɛi ara asmi s asefru daxel uqerru-s. Donc, le peuple kabyle, on peut le qualifier de poète entier, complètement. Je reviens, isem-is ar teqqareḍ isem-is, smeḥsiseɣ akk i yifennanen, mais labud. Axaṭer, ma ur tḥesseḍ ara, ur tettɛewwansiḍ ara. Qqaren-ak on apprend à tout âge. Nekk, lɛezza-w, mi ara sleɣ isem-is i ccix n cceɛbi, ttagmeɣ-d sina, ttagmeɣ-d akken ilaq lḥal. Ttarfadeɣ iman-iw akken ilaq lḥal. Tfehmeḍ-iyi-d? Ubeɛd, wugad ur nxeddem ara cceɛbi, bon, nsell aussi, on prête isem-is l'oreille, mais netta, c'est tout simplement, c'est le style qui est différent au mien, هذا ما كان. Voilà. Mais sinon, on est obligé, bon, on respecte tout le monde. S kra n win ixeddmen lfen, d afennan s lqedr-is, s lɛezza-s, s lḥerma-s, s nnif-is, s kulci-s. Voilà, qqaren-ak s teqbaylit, ur ssewway ara zdat umcic. Ur ttaker ara zdat uqcic. Alors, donc, ayen iban, iban, ayen zeddigen, zeddig. Voilà. Axaṭer neẓra belli tura, ula keččini, yewweḍ-d lweqt, ahat ad tḍemɛeḍ ad truḥeḍ ad tecnuḍ i tmura merra, anda lɣaci ad s-inin atan Ɛumar yuɣal-d, axaṭer teswiɛt-agi, xas Ɛumar icennuy, بصح déjà mačči d anaẓur n tmeɣriwin, mačči d anaẓur-agi n win ahan, ccɣel akkenni, keččini yezmer ad d-inin ṣḥab nekk n lqaɛdat, c'est ça. Tura, mačči ur bɣiɣ ara. Tura ad necdeɣ iman-iw nekkini s ufus-iw. Ulamek. Sɛiɣ leqder ula d nekk, sɛiɣ. Mais win i yi-d-isawlen, ad yi-d-yini ad tparticipiḍ ar ugala flan neɣ ar ugala flan, je dirais pas non, avec un énorme plaisir, s lɛezza d lḥerma. Ara ruḥeɣ, et y a pas de souci. D'accord. Ah oui. Ad s-nsel ihi taɣect-agi, a ṭṭir-iw, d tagi i yesɛan aṭas lemɛayen. Nniɣ-ak-tt-id axaṭer mi d-mmeslayeɣ ɣef yinaẓuren, mi d-mmeslayeɣ ɣef wid yettarun, wid ixeddmen ticeqqufin, akked idles irkul, ouais. Idles akk merra n teqbaylit, di taɣect-agi i mu tsemmaḍ a ṭṭir-iw. Aḥṣa mi d-teǧǧa temẓi, anbel lwens ad ineggef, yewɛer waṭṭan bu usmekti, yectaq lehna win yeṭṭef. Awal Tamazɣa ass-agi, inebgi lḥerma d Ɛumar Seḥnun, akkid-neɣ arma d 3-yagi. Bɣiɣ, Ɛumar, ad k-id-sseqsiɣ d'abord, tura twalaḍ kullec ibeddel. Zik-nni, anaẓur ad isuffeɣ takasiṭ neɣ un album akka ɣef tikkelt. Tura, yewweḍ-d lweqt anda anaẓur ad k-yini ad d-suffɣeɣ yiwet tezlit, ad tt-filmeɣ, ad s-xedmeɣ un clip, umbeɛd ad rǧuɣ tlata rebɛa wagguren ad d-suffɣeɣ tin nniḍen. Est-ce que keččini ffɣent-id akk ɣef tikkelt neɣ tebɣiḍ ad txedmeḍ am akken xeddmen akka tura inaẓuren-agi n tura? Xedmeɣ yiwen lklip anda i s-rrendiɣ l'hommage i baba, fell-as yeɛfu yerḥem. Amin. Ça fait waḥed 5 yam, 6 yam. Mais tizlatin akk i d-xedmeɣ deg wagi, ffɣent-d akk iḍelli sur YouTube di sebɛa. Donc, ayɣer ara rǧuɣ ccher neɣ cehrayen, ad t-id-ttebbiɣ d tubbya. Xedmeɣ-t ɣef tikkelt, ad teffeɣ ɣef tikkelt. Ur ttebbiɣ ara. Voilà. Mais acu bɣiɣ ad d-iniɣ, est-ce que, bon, yiwet tesɛa déjà un clip tagi, l'hommage i baba-k, fell-as yeɛfu yerḥem. Mais est-ce que tidak nniḍen sɛant un clip neɣ mazal? Ur sɛant ara les clips, umɛed bezzaf, les clips, ça prend du temps. Yiwen kan, et puis ça prend du temps, et du coup ça coûte cher aussi. Ouais, un clip, c'est pas donné pour faire un clip. On roule pas sur l'or. Donc, tiyaḍ akk tagi, ixemmem-as Ǧamal, aqcic-nni ixemmem le clip, amezwaru-agi. Bon, donc, ikemmel-it-id akk sur YouTube, ixemmem-as une photo n Ɛumar Seḥnun, et c'est bon, mačči ḥaca ma s le clip ara tɛeddi taɣect, non. Axaṭer tura, aṭas i ixeddmen akkagi, amek i k-nniɣ, akken ad d-suffɣeɣ yiwet, ad rǧuɣ tlata, rebɛa wagguren, tis snat ad tt-kemmleɣ. Ccɣel, bɣiɣ ad k-d-iniɣ, ula keččini tleḥqeḍ-d lweqt-nni, les années 70, ma tecfiḍ-asen mliḥ, mliḥ. Ah oui, ah oui. Lweqt-nni, akini, ad ssufɣeɣ aḍebsi. Sauf que lweqt-nni aḍebsi, obligé ad txedmeḍ la face A, la face B. Exactement. 45 tours-nni. 45 tours. Après, nufa-d le 33. Après la cassette. Après la cassette. Mais lweqt, la cassette. Ça fait que lweqt-agi deg nettɛic tura, Ɛumar, nezmer ad d-nini d le 45 tours filmé. Exactement. Exactement. Acu bon, tura, soit akka i k-d-nniɣ ad txemmeḍ xemsa, setta, sebɛa, neɣ ayen i k-yehwan tezritin ad txemmeḍ. Soit tessufɣeḍ kullec ɣef tikkelt, neɣ akka d-nniḍ, llan wigad kul 15 n yum, neɣ ccher, neɣ cehrayen, ad ixem, ad d-isɛeddi taɣect kuna YouTube, neɣ sur Facebook. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ, Ɛumar, meẓriḍ mkul aseggas, yettas-d wass usmekti n waggur-agi n juin. Nezmer ad d-nini ass n 25 n waggur-agi, ad leḥqen 25 iseggasen deg wasmi yečča tiyita unaẓur-nneɣ amerḥum Lwennas Meɛtub. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ, yeɛni, est-ce que d-yewwiḍ ara tura lweqt anda ilaq anaẓur-agi ad s-neg lqedr-is meqqer, yernu ad t-neǧǧ ad yesteɛfu? Acu ara k-d-iniɣ, la réponse attan deg kečč i tt-id-yennan. Ça fait que lukan d lebɣi, lukan d lebɣi, ilaq ad t-ǧǧen di talwit, ad t-ǧǧen isem-is ad yesteɛfu, une bonne, dayen, tura yeqqim-d tmenɣiwt-agi kul aseggas, c'est bien de rendre hommage. Mais llan imdanen deg waydeg yuɣal c'est un marché, si tu veux, c'est la course au trésor. Sɛeddan iman-nsen s Lwennas, wagi i d-yenna Meɛtub, nekkini akkagi, nekkini akkagi, nekkini akkagi. Alors que c'est pas normal. Lwennas, ṛṛeḥma Ṛebbi, yemmut pour une cause. Neẓra belli yemmut ɣef tmaziɣt, certes, am netta, am Mulud Mɛemmri, am Ṭaher Ǧaɛut, am aṭas inaẓuren nniḍen, acu wa yettɣenni, wa yettaru, atan lxilaf yellan gar-asen, mais yewweḍ-d un moment deg waydeg ilaq ad ǧǧen argaz-agi ad yesteɛfu. Il faut respecter sa mémoire, il faut respecter son engagement, et respecter l'être humain, akken yella zik. Barakat, c'est bon. Un moment, c'est bezzaf, bezzaf. C'est-à-dire, win ur ten-txaḍ, nekkini akked Lwennas, nekkini akked Lwennas, nekkini akked Lwennas. Fell-as yeɛfu yerḥem, fket talwit i yiɣsan-is, dayen argaz yesteɛfa, anfet-as tranquille. C'est trop. Bezzaf à la fin. Ma ḍelmeɣ, semmeḥ-iyi. Non, xaṭi, axaṭer ayɣer akkenni, tura, mkul aseggas akkagi. Yuɣal c'est comme un feuilleton. Un feuilleton à l'infini. Mais, ma k-id-nniɣ keččini, ad d-nesmekti, oui. Neẓra acu yeḍran le 25 juin. Même nekkini, di nnuba-agi i ttɛeddayeɣ, ttarraɣ-as tajmilt, normal. Ad d-nesmekti, nekkini ad d-smektiɣ ayen yeqdec, l'œuvre. Je me rappelle de l'œuvre, nekkini. Oui, oui. Cakina Muḥend a gma, tura kul yiwen amek yettxemmim. Yal yiwen qqaren-ak d ssuq, d ssuq, kul wa iɛǧeb-it ssuq-is, kul wa iɛǧeb-it ṛṛay-is. Tura nekk, kečč tiniḍ-iyi-d, nekkini wejbeɣ-k-id. Dans la logique, argaz-agi ad fell-as yeɛfu yerḥem, ilaq ad t-ǧǧen ad yesteɛfu di talwit. Mačči si letnayen ar lḥedd d ahember. Wa ixeddem isem-is, ayen s yisem-is, wa yettsewwiq s yisem-is, wa d-yettaɣ s yisem-is, c'est pas normal. Atan wacu bɣiɣ ad d-iniɣ nekk. Et puis, tama-agi, ukul aseggas, mais c'est normal, d bnadem yuzzlen aṭas, yettewten meskin ɣef teqbaylit, il faut respecter cette date-là, c'est normal. Mais le reste, faut que les gens cessent d'aboyer de trop, Meɛtub, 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 bezzaf. Eǧǧ-t ad yesteɛfu ciṭuḥ. C'est bon. Waqila ma tafeḍ ma Marikan Nadia ɛyant. Eh, ɛyut, bah oui, à un moment, c'est-à-dire, qqaren-ak, win yessazzalen, dayem, ma yeɣli-s-id bu uxenfuc, ad d-ɣlin wuglan-is. I tura ma yella cenǧaɛen tout le temps, ilaq ad ruḥeɣ ad ɣenniɣ, ilaq ad xedmeɣ wagi, ilaq ad nexdem wagi, cenǧaɛent deg-s temsakit, mais à un moment, bien sûr qu'elle se fatigue. Hada amutur n ṭumubil iɛeggu. Ma tforsiḍ ad yeɛyu. Tigi-agi isem-is, d lxalat, c'est normal ad ɛyut. D aqerru yesɛa-t am kečč am nutni, d allaɣ yesɛa-t, d lmux am kečč am nutni, à un moment, c'est normal aussi. Bɣiɣ ad k-iniɣ, Ɛumar, Nekkni s Leqbayel nḥemmel ɛtit ad nekkes lxiq ɣef wulawen, ad necraḥ. Même kečč di tuɣac-agi tineggura, tewwiḍ daɣen yiwet taɣect ɣef unecraḥ-agi. D wagi d awal aneggaru i tedwilt-agi, ini-d acu tessarameḍ, uqbel ad nsel i taɣect-agi. Alors, acu ssarameɣ, acu ssarameɣ? Ssarameɣ tizlatin-agi d-yeffɣen ad ɛejbent akk i yimdanen. Acu ssarameɣ? Ad sɛeddiɣ sslam i warrac n Ɛlan di Rouen, ur tettuɣ ara akk l'équipe, Karim, Lmulud, Smaɛil, akk l'équipe. Anis aussi, mmi-s n gma. Akk kunwi akk d la radio, imsebrid n tmesbridin, ncallah, siwa lxir ara yettilin, deg Rebbi, ncallah, d lxir ara ɣ-yaɣen, d win ad nettmagga, d win ad nxeddem, d win ad yilin toujours. Ncallah, d lxir ur nettwexxir tout le temps. Tanemmirt, Ɛumar Seḥnun, d inebgi lḥerma di nnuba-agi, awal n Tmazɣa i wass-agi.